No, Mihkel ja täna ma näitan teile oma muuseumi, mida ma sealt ehitasin. See on väga küll muuseum, mida ma tegin vahepeal, kui ma liiga oli. Ja siis on need. Prandoni on sinine. Esimene asi on tõente, explosive. Ja kui sa paned leveri puutoni või need asjad vahe kõrvale ja vautab seda TNT enda puhku. Näe, see on TNT. Kui ja jah. Bedrock, seda ei tohi, seda ei saa lõhkuda. See on maailma lõpus maal nüükene. Okei, see on obsidian. See on siis, kui laava ja vesi kokku tulevad. Ja seda kasutatakse portali tegemiseks ja enchantimistabliks. Näe see siin. Okei, mul sai see kodus ära. Anyway. See on see. Ma vaatan mulle üks meelest. Majakas. See tekitab tuld seda. Valgusega praegu see tekita. Muidu. See tehoodatakse ees, kui ta saad mingit X-speed saada. Või nagu heda enchant boosti nagu. Potion efekti. Saab väga. Teeks juba kõrgem üks ja niimoodi. Okei. Viimane asi on villager. Selle kasvab vaheta asju näiteks niimoodi. Vaatad sinu peal. Näe kaks nii üks esi. Ja ta annab sulle emeraldi. Ja see hea ju. Ja need leidub villagers. No see on... Need villageri on mitu tüüpi. Praegu see on see valge tüüp. Ma ei mõtlesin nende tüüpide nimesid. Aga ta ma kohe näitan teile, kus sa teha. Toome süsi. Panna siia. Ta on pole kolm, kuna ma panin sinri. Nii ootame, äkki ta nagu ei loua. Ja andiski. Nelid seda. Annab meile ka tu- Teeme veel. Läme veel. Näed klitsi või? Rohkem ei saa. See mu tekitab meie peluua. Ja mul tuleb sõnumiga kohe kui raekub. Ma pandus kui mingi teisi helisid. Ma arvan, et ei kuule aga. Nii poodi. Vaatame. Vaatame seda asja. Vaatame siin. Veel ei ole. Nagu näete. Võtame veel toitu. Kõiks või? Jah, see on põhimõtteliselt kõik sellikune. Ja ma võitan väljast seda. See on õtmine tuli imelkst vahepealt. See on niimoodi. Jah. Mulle meeldib see, mõt. Väga seda taga paa. Aga tähele, see on... Ei saa siis ilmutus. Randa pärast seal ära. Ma vaatan, kas on meil uue teinud. See... Arna talle. Mulle see diil meeldi väga. Ei kuna slaimuks taga. Aga tähendab. Mitte ma annan. On. See on hea tiil. Ega mitte. Aga toitu. Ega mitte tasutavad selle emeraldi.
Nüüd on mulle see mitte aru. Ma taimera pole siin pühale kõikse tagasi lõppi. Ühe shotiga. Ma näitas seda selles skeletoni peal. Kahe shotiga. Siin ma põles nii, et... Ja kui siin like'i, subscribe'iga ja favorite'iga, nii et... Järgmine videos.